Ok, það sem ég ætla að klára hérna með það þetta case study hérna og við sagt, stöndum frammi fyrir einhver ákveðni vandamáli hérna sem að finna út hvaða stærða pitsu eru bestu kaupin og við ætlum raunvægilega að reikna þá út með því að finna út hvaða stærð gefur sko lægsta kostnað á square inch á svo sagt fer tombu og við vitum það ekki að pizza stærðir eru gefnar í hérna diameter eða þvermáli þessi 15 inch pizza það þvermáli á pizzu en við ætlum að velta okkur upp á flatamálinu og notar við flatamáli sem grunn að þessu að geta svarað þessari spurningu ef við höfum tvær pizzur með mismandi þvermál og mismandi verð í hvor þeir eru vel betri kaup það það sem við ætlum að reyna að finna út og flatamáli það stendur í réttu hlutfalli við radíusinn í öðru veldi svo við munum kannski með varandi formúlu rings pizza er ekkert annað en ringur nú sko þegar maður stendur frammi fyrir einhverju svona vandamáli þá þurfum við einmitt að fara í þennan top down design fasa ekki. Við þurfum að taka þetta stóra vandamál sem í þessu tilviki þetta pizza problem og reyna að brjóta niður í smæri vandamál og þegar við erum búin að leysa smæri vandamálin þá erum við búin að leysa heilt af vandamálin og það fyrsta sem að hérna gerir oft það að átta sig á hvert inntakið og hvert úttakið það kannski að allra fyrsta skrefið og í þessu tilviki inntakið þannig að við erum með við látum notandann slá inn þvermálið á einhverjum tveimur pitsum og líka kostnaðin þetta það sem notandi lætur okkur fá úttakið okkar síðan kostnaðurinn á hérna square inch fyrir hvora stærðin sig og svo getum við nota þann kostnað sem til þess að ákvæða hvort betri kaup þannig að það er það sem hefur lægri kostnað per square inch sem að eru betri kaupin hjá okkur þannig að þetta sem sagt nú erum við búin að ákveða þetta inntakið og úttakið þegar við erum búin að átta okkur á þessu þá getum við farið raunlega í þennan top down design fasa það að segja reynum að búa til svona hlutverkefni sem eru smærri verkefni þannig að þegar við röðum þessum hlutverkefnum saman þá erum við búin að leysa vandamál í heilsinni og hér ein tillaga að skipta þessu upp í fimm svona hlutmarkmið þessi að fyrsta markmið það að sækja inntaksgögnin fyrir hvora pitsuna fyrir sig þessi að litla pitsuna og stóra pitsuna hlutverkefni nr. 2 er að reikna út verðið á hérna tombu fyrir minni pitsuna og hlutmarkmið nr. 3 að reikna út verðið fyrir stóru pitsuna. Nr. 4 að ákveða hvor pitsan eða hvor stærðin er betur kaup og í lokin að skrifa þetta út. Þannig að við sjáum hér að með því að brjóta þetta svona niður þá erum við komið að vandamál sem að hvert og eitt er já, kannski ekki auðleysanlegt en ekki erfitt að leysa. Meðan til dæmis það að sækja inntaksgögnin frá notandanum, ég meina þetta bara einfalt mál fyrir okkur, við notum bara sé át og sé inn er það ekki til þess að gera þetta, skrifum eitthvað á skjáin og lesum inn í einhverja breytur. Sama hérna í subtask nr. 5 að skrifa út niðurstöðuna, við erum bara að skrifa það á skjáin. Subtask nr. 4 að ákveða hvað stærðin stærri, það getur ekki verið erfitt fyrir okkur þegar við vitum þegar við erum búin að reikna út verðið per inns og þá notum við alltaf bara einhverja yfsetningur sem ber saman einhver töverð og að síðustu verkefni nr. 2 og 3 þau líta út mjög svipuður ekki ég meina eini mönun sá að við erum að reikna út verðið per inns fyrir minni pitsuna og verðið per inns fyrir stærri pitsuna það að þetta skuli líta svona
svipað út bendi til hvers? Hvað getum við notað? Við getum notað náða sama kóðan þar að segja með öðrum orðum við getum notað fall af því að eini munurinn þá sá að í fyrra tilvikinu erum við að senda inn í fallið einhverja upplýsingar minni pitsuna en í seinna fallinu erum við að senda inn í seinna skipti erum við að senda inn í fallið upplýsingar stærri pitsuna en fallið í hvoru tilvikinu fyrir sig reiknar eitthvað út fyrir okkur sem við notum síðan þannig að alltaf þegar maður sér eitthvað svona hlutverkarnir sem líta mjög svipuð út þá bendir það til þess að við ættum að skrifa einmitt fall sem að hérna framkvæmir viðkomandi aðgerð og það eiginlega akkurat það sem að segja hér á þessari glæru subtask 2 and subtask 3 should be implemented as a single function because subtask 2 and subtask 3 are identical task þau eru sagt, verkefni sem líti eins út og við ætlum að velja eitthvað nafn fyrir þetta fall og gerur á fyrir þetta heiti unit price af því þetta reiknar verð per unit það er hugmyndin Nú þá, á þessum tíðanpunkti, gætum við þá skrifað yfirlýsingur á fallinu. Við gætum sagt, já, við ætlum að kalla þetta unit price, það er nafnið á fallinu, það á að skila doppul, á að skila hérna verði, það tekur inn diameter sem þvarmálið og verðið á pitsunni. Þessi ef við gætum fengið inn hérna eins og sko, 9 tommu pizza og verðið á henni eitthvað ákveðið. Og þá og svo skrifum við hérna comment returns the price per square inch of a pizza. Það það sem við á að gera. Og svo erum við hérna með einhverju upplýsingar hvað þessi tveir leppar standa fyrir. Já, the formal parameter munið það leppur. Name diameter is the diameter of the pizza in inches. Þarna, sko, þarna erum við að gefa notandi til kynna að það sem hann á að senda inn fyrir diameter einmitt í tómum. Þannig að þetta eru upplýsingar sem eru kannski ekki alveg ljósar og þarna kemur þetta fram í kommentinu. Og sveitna parametrin það ekki, hann er verðið. Ok, ef við kíkjum aftur á þetta subtask nummer 1, munið það var að hérna, lesa inn upplýsingarnar frá notandanum. Nú, við þurfum náttúrulega að lesa það inn í einhverja breytur. Þannig við gætum nota hérna einhverja breytur sem heita til dæmis diameter small, sem er þá þermálu fyrir minnipitsuna og price small, sem er verðið. Og svo dæmið er large og price large. Þannig við þurfum fjóra breytur hérna. Í subtask nummer 4 sem var það að ákveða hvor var betri kaup nú þá getum við bara notað hérna uppsetningu með minninvirkjanum til að bera það saman og í subtask nummer 5 þá vartum við bara að skrifa út eitthvað niðurstöðu. Þannig við sjáum við að sko stærðsáðinum búin að bróta þetta svona niður og förum að skoða sérhvert subtask fyrir sig, þá verður þetta heilda vandamál miklu einfaldar heldur það var þegar við stóðum frammi fyrir því sem sko einu stóru vandamál. Og þetta erum við búin að segja sko að við ætlum að útfæra subtask nummer 2 og 3 sem köll, þessi að falla köll. Og við getum núna færið að velta fyrir okkur býtu hvernig útfæslan í þessu falli sem að reikna nót unit price. Já, ef við þekkjum þessa formúlu, pí sinum er í öðru, sem er formúlum fyrir flatamál hrings, þá dugar okkur einfallega bara að reikna fyrst radíusinn og reikna svo flatamálið af pitsunni með því að nota þessa formúlu og skila svo price deilt með area. Það er það sem við erum að gera, við erum að reikna út verðið per flatamál. Þannig ætlum við að meta hvor pizzan er betri, hvor pizzan er betri kaup. Nú, hérna erum við búin að skrifa eins konar svona leiðavísitæki, bara getum mínum át okkur í, bara í höndunum og við gætum þess vegna konvertarað honum yfir í einhvers konar svona sauðakóða á þess að fara beint yfir í C++ þá getum við komast honum yfir sauðakóða til þess að vera ekkert með svona C++ smáatriði að hugsa á þessum tíðanpunkti þannig að við getum sagt ok, búum til sauðakóða sem er svona einhvers konar mikstjúra af C++ og ensku og myndum setja það svona upp já, við þurfum, við segjum radíusum í saman sem one half of diameter þannig að helmingurinn að þörmáli það radíusinn flatamálið er síðan pí sinur radíusinn radíus þar að segja pí sinur radíus í öðru og svo skilum við bara price deilt með area þetta það sem við þurfum að gera þetta sauðakóði, sjáum við þetta ekki C++ kóði en við getum auðvitað að koma þessu yfir í C++
Nú, til þess síðan að, já, hvað þurfum við að gera til þess að kalla svo að fallið? Já, við eigum hérna fallið unit price. Við getum sent inn diameter fyrir minni pizzuna og verð fyrir minni pizzuna inn og fengið tilbaka eitthvað gildi sem við getum sett í þess að breytu unit price small. Og svo skett sambarlegt fyrir setni pizzuna. Setum gildið inn í unit price large. Það sem við fáum tilbaka með því að kalla á unit price með þvermálu fyrir stærri pizzuna og verði fyrir stærri pizzuna. Og núna gætum við hérna farið að kóða útvæsluna í þessu unit price falli og við gætum gert það svona uppalega. Skilgreinum hérna fasta sem mjög gott að gera með þess að pi fasti. Það ekki eitthvað sem á breytast í forritinu, þetta ekki breyta. Svo þurfum við breytuna radius og area. Við fáum inn diameter og price. Radiusin náttúrulega bara diameter delt með tveimur. Og flatamálið sem pi sinnum radiusin. Radius og svo skilum við price delt með area. Þá segir hér, ups, radius should include the fractional part. Hvað vandamálið hér? Eitthvað að þessari setningu radius saman sem diameter delt með tveimur? Akkurat, vandamálið það að munið það framkvæmt heiltölu deiling hérna diameter delt með tveir sko diameter integer og tveir náttúrulega integer þannig að ég framkvæmt heiltölu deiling hér sem að skila bara heiltölu parti þannig að ef að diameter delt með 13 þá var 13 delt með 2 6,5 en það kemur ekki 6,5 út úr þessu heldur 6 þannig að það tapast fraksjónar hlutin Þannig að þetta dæmi sýnir sko hvað maður þarf stundum að passa sig sko með þessar heiltöludeiningar og þá hérna var ég mitt nefnt já ok, ef við breytum þessi 2,0 þá verður framkvæmt rauntöludeiling og allt í fína og það vissulega rétt, það hægt að gera það þannig heillegin svo að nota það sem við skoðum síðast við fyrir nokkru, þetta static cast að breyta tægi á þessu tilviki hérna fastanum tveir yfir í doppul Og þar með erum við örgulega komin með sko hérna rauntölu deilingu. Og hinn möguleikin sérst að nota 2,0. Sko, það má færa rök fyrir því að það að nota 2,0 sé ekki alveg jafn augljóst fyrir einhverjum forritar sem kemur seinna meir að forritinu þegar hann sé þessa setningu, diameter delt með 2,0, þá höfum hann kannski Býttu, af hverju verið að deila með 2,0? Af hverju ekki bara með 2? Ég ætla bara að breyta þessu. Bara, minnst ekki hérna, læsilegt að vera með 2,0 hérna. Og þá afturlendur við þessu sömu vandamálum. Ef hann hins vegar sér hér að það verið að kasta, eins og sagt kasta 2 yfir í doppul, þá kannski kveikir hann betur á því að það sé akkurat verið að koma í veg fyrir það að það sé heiltölu deilingarna. En þetta náttúrulega bara spurning um smekk, svo sem. En núna erum við þá eiginlega komin með, það ekki, öll skrefin, öll þessi hlut markmið og getum raunverulega kóðað allt verkefnið með þetta í huga. Við erum með yfirlýsingu á fallinu unit price hérna efst og ásamt kommentinu. Svo erum við main fallið okkar og við sjáum hérna fyrstu setningarnar, þær eru raunverulega subtask nummer 1, það að segja að lesa inn þessar upplýsingar frá notandum hvað erum við að lesa inn hérna diameter small og price small og diameter large og price large þessar fjóra breytur þetta subtask 1 síðan sjáum við subtask 2 og 3 eru hér í þessu fallakalli ekki? Við köllum á unit price með diameter small og price small og fáum tilbaka eitthvað gildi sem við setjum inn í unit price small Og svo erum við með unit price, svo erum við annað fallakall, í sama fall, núna bara með öðrum viðfengum. Það að segja diameter large og price large og fáum tilbaka eitthvað gildi sem við setjum inn í aðra breytu sem heitir unit price large. Þannig að þá erum við eiginlega komin með þessar upplýsingar verðið per hérna, einingu og getum þá bara tekið þessa ákvörðun sko, hvor eru betri kaup. Og hérna síðan verið að skrifa út upplýsingar til notandast, þetta eiginlega subtask nummer 5 sem var að vera að skrifa niðurstöð á skjáin og
hér er þessi samanburður, það var eiginlega settast númer fjögur af að bera saman hvort unit price væri hérna minna. If unit price large er minna en unit price small, þá segir the large one is a better buy. Þannig að, já, og síðustu síðan er hér útfæslan á hérna unit price fallinu sem að við getum einhver lítið á sem svartan kassa. Þegar við skoðum aðalforriti hérna, sjáum við, þá erum við einmitt búin, eins og sagt á enskunni, abstract away the details. Við vitum bara að hér er fallið unit price sem að gefur okkur þetta gildi, en við þurfum ekki að vera að velta okkur upp úr lengur hvernig það gert þarna. Nú, við skulum kannski þá enda þetta með því að keirum þetta forrit hérna. Það hér, þetta display 410, já. Og nú skulum við bara prófa, hérna stendur, Welcome to the Pizza Consumers Union. Enter diameter of a small pizza in inches. Hvað er hérna lítil pizza hérna hjá einhverjum Dominos eða eitthvað? Hvað er lítil pizza? Níu. Níu tómur. Hvað kostar svolítið pizza? Dæmi gerð. Dólarum. Ekki dólarum. Þúsundkall. Þúsundkall, níu tómi pizza. Vignum hann bara þetta sé í dólarum hérna. Ok. Enti diameter of a large pizza. Þetta er dálítið dýr pizza hann á $1,000, já. Enda diameter of a large pizza, hvað er stór pizza? 16. Og dæmigerð kostar? 25. Nú spurningin, hvað er betri kaup? Hvað er haldið að sé betri kaup? Ég veit ekki, stærri er ógiskunin. Þá fáum við hvað? Price 1000 fyrir diameter 9 inches. Per square inch 15,72 en fyrir stóru per square inch 12,43 The large one is the better buy já. Eins og gert var á því Jó, svo skiptir máli kannski fjöldin sem að þetta sér að borða þetta, já